Tinini je kwrwng kwrwng thaini hai kwlaino chini o jaga o chini borom gwnang sir, respected honorable chini sir ni je kami, o jaga o no bini chwraini simi tormani jora, bini kami hinjago, tei oro market bo tongo, hati, Dagia hati, tei o jagani hoitono bini porichoi, bini laibuma, bini omothai thwi kwlaimani ha hwnwi mano. Oro no tini chwng swngnani digi thangwi tongo. Sara whole world o eba Tiprasani bisingo khaito obo hai khe se kwrwi kho hwnwi mano. Sara Tripura rajyoni bisingo khaito sara world ni bisingo si kaisa obo hai uanama sisa, obo hai uansugwi maya je build up khlaina digi thangwi tongo, chini Tiprasani bisingo khoroksa wngwi, world ni bisingo khoroksa wngwi si kaisa samung, tamhani scientifically bo hinwi mano bono, abono bade bo kwbangma uansukjaknai, uansuk maya, abo hai samung tang bwtangno tangnani digi thang tongo. Abo bahai khe wngwi mankha na, abo bahai khe twi dului mankha na, tei o je samung tang bwtang rokno chwng phaidi hai khe swngwi nailaiya o uanama sisa tongmung eba samung rokno. Sir, hinkhe nono khulumjao. Chwng sina muchungo je o je samung tang bwtang rok bahai khe wngkha ba bwtwi hai uansukmungo tangjagwi tong. Khulumkha, GR News no oro phaisugwima bagwi tei oro coverage khaima bagwi. Ang cherai phuru simi no tam khai, ani nok ni joto document rok, ST eba citizenship rok khaina hwnkhe ang ni sak sak no thangwi sak baithang himwi thango, kumphuru ba gari o commander rogo thingkloi ma thango. Hwnkhe amo hai kheno ang hai kheno chini Tiprasa amchaini joto lukurok bo alada bosongni a area o thangwi office o chwng document rok ma khaio. Abo hai khe journey. Hinkhe obo je ekta problem, chini borok to lekha kwrwi, lekha pora kwrwi gwja. Hinkhe kaisa form bongno fill up khai rwnai bo kwrwi, kaisa application swi rwnai help khainai bo kwrwi. Amo hai jora ta. Hinkhe ang niji niji office rogo thangwi saimankha je omtwi omtwi, hinkhe ang bo a jora kwbangma lukurokno kaisa ani document swnamna thaka hinkhe a logi logi ang o buino document swnamthani chubai rwo. Hinkhe buino account khulokna thaka hinkhe account fill up khaithani bo ang aro chubai rwo. Hinkhe amtwi khe borok kwbangma borok ani ugulogo riphirik chukha. Samung khainani, document khainani, amtwi khainani. Hinkhe abono ang mane manjui maya je aswk borok rokno ang bahai khe service nani. Hinkhe borok rokni ang keboni manwi anoro no, an dictionary no word kwrwi, yes mangno. Hinkhe kwbangma borok rok ano samung nangwi call khai horo ba aphuru phone rok kwrwi. Hinkhe ano sao ano khaidi hinwi. Hinkhe ang jora mote abono accessible khaimaya ta. Mane rang puisani bagwi eba gari manthokyani bagwi eba bo bai thanglaisu kaham khe timely khaimayani bagwi a samungrokno bwkha simi dui tongo, kintu khlai maya, a borokno service ri maya. Hinkhe abo kaisa part thaka. Tei kaisa part hinkhe ang tamo nuk, kwbangma chini Tiprasa kamini cherairok ang Agartala thangmani pore nukha, aro kwbangma school rok free ma porio. Hinkhe chwng twi ago eko para rogo to school rok choliya, school hamya. Hinkhe oroni thangmani pore 10 kilometer, 15 kilometer chini borok rok himwi ma porio. Hinkhe abono parani cherairokno Agartala twlangwi free school rogo, government school rogo, hostel rok daima khai belai kaham. Hinkhe amo hai hinwi masa musu khlaikha. Masa musu khlaimani pore tamo wngkha, kwbangma hajar hajar student phaikha. Borti khaina hai khaina hinkhe ang aro bo joto borokno, joto student rokno ang thik mote completely jotono kaham khe service rimaliya. Unsuccessful wngkha aro bo. Hinkhe amo hai khe buini office interview booth logi rithani, line maintain khaithani, abo khe kwbangma government ni haphang haphang ni bwkhaktwi, kwbangma sep sap ni chaitokmani tei samung ni bwkhaktwi kwbangma jaga no incomplete wngwi thaka. Hinkhe aborokno joto uansugwi ang abono manjui maya wngwi thaka. Manjui maya wngwi thaka. Hinkhe ang income bo khaina nango, chana bo nango. Hinkhe a jora jora ang baire rogo, Delhi rogo thangwi contractor rok khai tongo. Delhi rogo contractor khai kha hinkhe abo alada dimension. Abo alada dimension, aro alada swrwngmung phaikha. Hinkhe ana samung rok Tripurani Tiprasa rok kebo phan rwngnai kwrwi. Mane ang paimani a samungni yagulo ani yak bara rom phainani, abono kebo kwrwng kwrwi. Abo jini Delhi ni jini tabloids rok khaina rok ta. Hinkhe amo hai kheno cultural, culture ni part o thaka. Hinkhe ang North East ni cultural coordinator wngkha. Hinkhe aphuru North East ni kebo phano a bedek no ang thangman pore rom mannai kwrwi. Tripura ni to kwrwi no kwrwi. Hinkhe abo kaisa gap wngwi thangkha. Hinkhe amo hai khe ani samung bwtang tang bwtang rogo, samung khaimang, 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 samung tang bwtang rogo. Hinkhe bazar khulogo, school kaio. Amo bo ai school bo ang thik moto nai kuluk maya, ang income de khainani, school de nainani, school ni form de swnamnani, na school ni building twi de chinta khainani, aro bo incomplete wng thaka. Bazar o bo amtwi no, bazar jokhon ang Likchumuri no jokhon tackle rikha 2005 o, bazar ni aro eko borok rok bo bujiya. Mwkhwtwng phalnai rok sap phar ba lekha pora kwrwi mang mwkhwtwng phal bwle. Hinkhe chehara kaham rok to mwkhwtwng phalya. Hinkhe bongno twi bujogwi committee khai tongna belai kutuk. Bujikha da? Hinkhe teisa borokno twi committee khlaiwi montri naro thangwi nini jatra jat demand rok, drafting rok khlainani amtwi rok ta. Hinkhe abo bo jorani bisingtwi incomplete, unsuccessful wngkha. Hinkhe hai khaino unsuccessful wngmani bisingwi no twrwk, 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 twrwk samung thangkha. Hinkhe aboni pore sok paikha political terms. Mane ang a jora phaikha naigana, buibo neta montri wng tongo ba. Ang amtwi rogo de thano hinwi uansukha. Hinkhe neta montri ni life uansukha, tamo borok tamo khai, actually tamo khai, neta montri ni kam tamo. Neta rokni kam tei montri ni kam tamo ang nai naikha. Borokni kam hinkhe borokno awareness khainani, sisa rwnani. Hinkhe tabuk reality o tamo khai, amtwi ya. Borok just gari kaham kaham kanani, borokno ulta pulta bujoknani, wngkonani. Amo hai khe ang nukha. Hinkhe abono tei deeply sika. Deeply siman pore khai amtwi yakho. Totally system se corrupted. Ang je borokno, je borokni bagwi bono promotion ridi. Promotion ridi hinkhe ano a officer kok khnaya. O netani soi twi phaidi. Omtwi phunano mwtwi jaga transfer twi phaidi hin saka. Jeswk sinijak phano officer. Kintu aro netani eko nangnai. Kisa dagar mung nangnai hinwi sajago. Hinkhe erpore chwng naikha amtwi rogo, erpore kunu cherai rokno Eklavya borti khainani ba school kaham borti khainani aro neta, hinkhe netani sinijak, netani rang chajak, omtwi, omtwi simi se mansinai, loan, sun, jekunu jaga ta. Hinkhe abo teisa uansuknai khe a system to totally corrupted. Hinkhe tabuk ang a jaga thangwi, a system no saichung thangwi, Biswajit Debbarma thangwi a government ni system no totally saichung change da khaimano hinwi ang uansukha. Hinkhe uansukmani ang kisa thangnaimani dagar dagar rohorjago, lathi rohorjago, khaiya hai khe dagar rohoro. Indirectly bibhinno system twi dagar rohoro. Are mo tam hwnma kwlai kha sa, ang aswk fit wngwi tongo, ano dagaro, othocho unfit no borok dai tongo. Hinkhe aphuru uansukha, na, mo tei wngliya. Hinkhe abo teibo research khaikha, teibo uansukha, bara bai kheno uansukha. System change khlainaiya. Tei system o habwi swnamnaiya. Totally system kwtal se ma swnam sinai. Abo a system bai kagwi kwtal system, kwtal innovation, kwtal creation, kwtal discover ma khaisinai. Abono no Tiprasa hapang. Tiprasa rokno twi dulna hwnkhe Tiprasa no wngna nangnai aro Tiprasa hapang ma khasinai. Tiprasa government, government of Tiprasa chwng ma khasinai. A government of Tiprasa khamani ulo norok tamo customary law swina, tamo ain swinani, sabo montri, mukhomontri, neta, tam party khaina abo ulo khlai mano. Kintu chwng system no build ma khlainai. Puila Tiprasa hapang, Tiprasa government of Tiprasa chwng build ma khlai granai. Hinkhe aboni bagwi ang uansukha mo khlaina nangsinai chwng. Hinkhe aboni bagwino tak 2000 khwnani simi, 2025 1 tarikh ni simi totally government of Tiprasa operation start wng sinai. Hinkhe khwna chwng chini organization ni bwkhak tei 100 ta department khwna declare khainai. 100 ta department ni bisingo marketing organization tongnai, rubber tongnai, agriculture tongnai, finance tongnai, nijiswo Tiprasa, government of Tiprasa ni bank tongnai, loan rwnani bagwi transport department tongnai. Amo hai khe Protection Commission tongnai, Tiprasani bisingo protection khaina bagwi volunteer organization tongna nangnai, abono police wngnai, police rok borokni aino kwrwi chwngno direct kok manglak bo pistol silai tong phano. Chwngbo abo haino chwng approval maya phano chini police tongnai, chwng latha twi no police cholinai. Abo hai khe 100ta department chwng declare khaiwi chwng operation khainai chini social administration. Tiprasa government, Tiprasa area o jodi development khaina wngkha hwnkhe, bongni je bureaucrats, IAS officer rok, ani officer no ma swngnai, ani bo DM tongo, bongni DM tongma haino ani district administration officer tongo, bono swngwi Tiprasa district o ma hapnai. Tiprasa district o ma, abo hai kheno ani 10ta district khlaijak kha, Tiprasa haphangni bisingtwi 10ta district khlaijak kha, sub division tak bo khlaijak kho. He khwnan simi totally operation wngnai chini Tiprasa haphang. Hwnkhe aswkno norok joto sinai nuknai rok logi rwdi, kwbangma rules and regulation khlaina thangwi tongo. Hwnkhe customary law jara swinai Tiprasa je kwbangma dopha, kwbangma community o je customary law swina kwrwng, bongno chwng 5 lokho rang rwjaknai. Tiprasa haphang hoite bongno 5 lakh rang rwnai, jara o customary law swiwi bong abo je, yes, o customary law Tiprasani bagwi kaham hinwi challenge o phaiwi competition o bong abo selected wngkha hwnkhe bongno ani Tiprasa haphang hoite bongno 5 lokho taka puruskar rwjaknai. Hwnkhe amono aswkno wngsi to tinini. Hambai. Aswk. Ang ani sir no tei ani relative, ani yong bo, bono nukhai belai khe khakchango. Tei ang sara duniya joto pogwi, mane joto tension, joto hamya chaya, ani thani joto jwngjal, ang jeswk hamya jaga kwlai tong phano, ani sir songno nukha hwnkhe ang mane ani sori fill up wngwi thango. Mane ani kwsa chajak tong phano abo hamwi thango ani sir song nukhai. Hinkhe ani yong tei ani sir, ang bono nukha hinkhe sob somoi ang kok sao, bo bwthagwi kok sao. Mane aswk khe close relation, hinkhe teisa bo bai simi ya hinkhe sir ni cherai rok je ani mwnai song rok tongmani, dara song rok tongmani, borok bai bo ang khub close. Hinkhe ani mwnai Bikash bo ano sob somoi call rok khaio. Bo ani protiti muhurto mane joto jagano ano logi rwo Bikash. Hinkhe da Dipankar, da Korbindu, hinkhe borok jotono ano logi rwo. Hinkhe yong bwrwi song rok. Hinkhe ang bong para o phaikha hinkhe kaisa alada poribesh mano je borok ang bai ekdom aswk close, mane nokni borok bahai khe ma tongo ang. Bongni oroni borok rok je tongmani o parani ani jaiti gusti rok bai ta. Hinkhe ano puila mokol pasarinai hinkhe ani sir, ani guru, ani yong. Bo tini ani bwskango no achukjak. Hinkhe bini thani, bini yago, bini yakungo ang swrwngma manwino tini mwswk jora je uansukmani, tini je borokni bagwi uansukmani, bwskango bahai khe ani borokno chubawi bwskango khajak tongmani, buini bosong bai khajak tongmani, buini bosong bai kakhurumjagwi tongmani, a jagani yok rwnani bagwi ang je chaitogwi tongmani, abo jotono bono ang dedicate khaio, abo bongni bisingtwi ang manmani, borokni thani ang swrwngwi manmani. Abo hai. Hambai sir no, belai belai khe. Haino hai borom gwnang sir no, tei relative ni bisingo sir ni yong hwnkhe ani bo yong no. Swkang puila nono khulumma se ma yapharo. Chwng sina thangkha hwnkhe chini ma babu eba chini guru rok chwngno phwrwngmani swkang puila swrwngmung chwng ama tei babuni thani swrwngo. A, i, ma, babu, bebak borokni swrwngmung. Kokthaini bisingo kokthaini gwrwng chwng swrwnglaio. Boni pore Yango si mo kuchuk, mo kwchak, mo koromo, mo kuphur, mono khe A, mono khe I, mono khe I. Abo nwng borokni bisingo nwng borok hwnwi sinijak rimani norok wngkha chini sikha guru. Obo hai je teacher wngwi tongnairok, overall teacher, borok se chwngno andro gundrani chwngsachao tubuo. Hinkhe abo haini bisingo je sinimani, sana thangkhe nini relative bo, tei sana thangkhe nini sisyo bo, nini student bo, bini laibumao bini tongmung, bini chamung, bini behave, bini kwrwng kwrwng thairogo luku bai je hamjakmungrok ba tongmung chamungrok bahairok nuk nwng agi school ni life ni simi tini, school ni life no sachinai o jorarokni laibumarogo sir kisa sai khwnari. Belai hambai. Hwnkhe ani ang to Bongaro puila. Do, borok jokhon chikra bo Bongaro school kwrwi kho. School khe tam school? O, Gangadhan Chowkpara, S Gota. Aphuru JB tongmani ta. Hai ang no puila school khorok paio, Bongaro, Bongaro kwtal, kwtal. Bwswk son rok wngna sir? Abo le nakhai, aswk muitu kwrwi kha ta, son khe muitu kwrwi kha. Hai borokno puila jokhon borok phaikha, khub student bango aphuru, bango. Ngai chwng puila tang pai phwrwngkha, chwng uansugo, chwngno sorkar puisa ribo, chwngno phwrwngnani. Ngai chwng bongno phwrwngma khai je chini mung nani. Chwng phungo bai school thango. Phungo school thangman pore hwnkhe chwng teisa sarigo bo, sarigo bo teisa ang niji teisa phwrwngwi o. Ma khai jasa khe bono mung khai teisa nani. Do. Bini tomung rok le bahai? Hwnkhe bini tomung agin simino. Mane joto phano misi tongo. Ekdom kono ani baje, amtwi wngkha kwrwi da. Borok bai luku bai luku bai gwdalwi tongo. Hamjakmung belai khe tongo. Hwnkhe rwng swrwngmani bisingo pora sona rok le bahai bini? Rwng swrwngmani bisingo kuchugo da tong na buinsai? Sob somoi buini hai kuchugo tongo bo. Kuchugo tongo, hwnkhe chwng chini system bam thai phwrwngo. Hwnkhe para rogo le, amchai rogo le bini tomung rok bahai khe tong bo, school ni life ni jora rogo, bini sikla jibon rogo bahai rok tong bo, bo hai behave rok khai tong luku rok bai nurok nuk? Chwng bini nukjak kha. Bo kunu walai suklai, walai suklai bo tei mane kunu kwrwi. Chwng tak jora tei jotono buino kaham kaham kok bujogo. Mwtwi wngkhai mwtwi wngnai bo onek kaham kaham khai bo borokno bujok tai kho. Sob somoi no bo mane kuchuk mane bono sob somoi high tongnai. Class o ta. Pora bang khe ba mwtwi wngkhai no songe songe no yakti hai sinai. Oh, mane buini se tobo phat phat wngwi sa ta. Nga jini bujiya hwnkhe no teisa bar bar di phirinai. Sir, mo wngkha bujiya kho. Oh, bo phat phat swngnai jat na. Swngnai mane je student to swngnai borok mandala. Je, mane je pura mansuk ya sak, bo kino swngo. Swngmang tongnai. Swngmang tongnai. Ngamtwi koyek jon tongo. Bangaro ta. Aw, taibo tongo ta bong staff ni bisingo. Staff bisingo. Tobo bo hayo tong ta, tongmoti. Ma swng kono kono swng ta mai akha bolte no mane je bujiya sak pono swngo. Gati cha. Da kaham bai yongno, sir bo hinwi mano, hwnkhe boni yagulo, nini kamini bumung tei nini ani mung khai Sudon Debbarma, ani para khai Isan Chaudhary para ta. Oh. Isan Chaudhary para. Da kaham bai belai kheno yongno do. Ang salsa, ang to CPM khaio. Ang to CPM khaio. Gai bo khai, bo tam se mo, bo IPFT de, aphuru IPFT khai. Gari bo maya phainani. Election ni dino gari bo maya phainani. Hingke bo ano kungwi, nwng tangwi thangma na. Thangma na, hingke ang bo tam hai yani bang CPM se khai, bo to IPFT se khai, bina tam tam hai yani ba. INPT. INPT. Bo to INPT khai, wala do. Thangma na. Mono stand phai, mo nwng rana nogo tongni bo phaikha. Tam gari tongma kobor bo gari, o ri sob bona rang nugwi no bon ma heno, o ma bo bai thangna na. Thangna bo bai thangna. Bo ba kisa ma te aro ma ta achung bai ma. Oh. Ego ta chwng nuya balo ga ego. Chini nogo, ani nogo phaikhe barasa palai de bini busy wngo. Tam bai kok nai mano ata bini baire ni. Sana tongkha. Tam kok rwng lamsa bo. Tam bontwi bo nongo Delhi rogo bontwi sar sar hin bwrwi khayo tongo. O kumi ang ma khayo nani kono chumuni khe abo tongo kwrwi lai. De, abo to mani juk se na. Is kwrwi kho asa. Asa kwrwi mobile kwrwi kho. Mobile to bela asa kwrwi kho. Ya sar to kai bo thas thang ka. Oh. Obo khe khai gana nai. Oh. Chanai ya biya mai bo. Tension ta tension. Oh, tension ta. Eto mane bap, kon somoi khe bon himwi rok se phaina le, o Mohanpur o himwi se phaibo so. O ma. Agartala himwi se phaibo bo. Gari guru kwrwi. Gari kwrwi. Abo bwtwi yakung bai him phai na wana waisa. Kami samne kon somoi rang puisa kwrwi bini onek bo kosto khai choli ase jibono bo. Agartala ni oro rang puisa kwrwi him phaina na abo wana mai sisa. Tabung se rok no himdi himdi oro ni usuk jora no sogwi mani ya. Yakung sachu kahini kwlai tongnai. Adi hai na. Bini background naikhai kebo kebo dukhoni karone mwktwi kwrai kamnani ojon. Amtwi obostha bini. Obostha. Help jotono khaio bo, na khaiya. Bono ang na se khima khnai kho. Atwi ta. Ano phone do bwswk dei bo hingkha na himni kumui nono waisa tlang hano. Chennai tenai nono goro di himni. Ang ani tabuk wngya kuble ang khe puisa tuisa wngya kule. Nang puisa kudam nangni hisi himni hisi himni bodin thana simi sari. Bai bai thani. Chin para tlang kha bo amdi khai. Tlang kha ble koikno tlang ya diba tlang kha bo koikno. Tlang se borok re borok bo si chinta nang phiya. Ba. Sini ya bat kiri bine. Kaisa kaisa borok hina na bono je. Ai bo ungo sebla. Tei duka nai se bono dikhe na. Ai sundang tei nukya kota. Nukna bo kok ya ta. Jibono bo biya kosto khai phika. Onek kosto khai phika. Buino hamya khainai je borok hwnkhe Tiprasano yakung baithang bwchanani bagwi tini kok sanani dorkar kwrwi kha. Saichung si banchinani bagwi naikhamu. Naikhamu. Building kotor kotor tisawi aram khe tongkhamu. Hai de ba? Onek khe kang bo. Jibono jodi bo khai kha. Bini kailai bari rok. Kailai bari rok budi kang bono ang tamni bono ang mas ma babi suo bini bai bo hino de. Bo khana di kaisa rang se kwrwi so bo bono rang tam khe bono tam khe nai khe abo bono Isor no bono omo khai. Eto borok bo. Thangmani ya bini kowa ano onek sokha. Amui hindi. Ang chera bo tongo, chera no bo sokha hindi hindi hindi. Aswk life story wano mai kata. Kaisa kaisa je bujiya khai ta ang to suli bono bujiwi sai mano bini bumtwi. Bini character bumtwi, bini bumtwi. Ai sondo ta khon ta ang to Agartala nuk phaikha bini jotono help khaio bo. Ihi, ihi khe hiya bo. Jotono help khaio. Hingkhe tabuk bono nugwi teibo ang, bono nugwi teibo ang ma hiya ta. O jorani je cherai tini obo haio bachajak hinwi uansukha ta. Bachajak hinwi. Ang to mobile khulo khulo minute se nang laio tini. Bui onek borok sao. Bono hamya kok sao, hai sao, nwng bujiya kok se sao lai. Chini Tiprasa bagwi bo hwnwi bo phlai no banchinani amswk jaga omtwi wng phaikha. Kaisa kaisa je jaga thango. Bo je jaga thango bo. Twi kwrwi, bo kwrwi, tak bo se tongo. Tak bo se tongo. Bo thang tongo, twrwk twrwk thang tongo, akhe help khai tong ta. Bono help khai tong. Bono. Tamni amtwi kokno salai ba. Kaham nugwi tong haino yapri rina se dorkar. Nugwi ta khe nwng bo ago phidi o jaga o. Bo haino nwng rimai phone bono sohojogita ridi. Bono sohojogita ridi. Ang thangkha.